Tunia ading khom ho jouse, ithupiu chu, ithuseiu chu hiding ahi. Lojang hon jing tahen. Thilpi tongdon, thil jing khom nahi me. Kuki Inpi Manipur, Kuki Inpi Churachandpur, Kuki Students Organization General Headquarter le Churachandpur, chuteng le Churachandpur District nga Kuki Students Organization ho jouse in tuni hin Pu Palal Haokip, President HSO, ama lemna receive kahin bol u ahi. Ngailu hun ta. Pu Palal, lam mite, tuni hin, nalung dam. Aum talou, U Lengpalal, Palal Haokip la choina. Phungpi toidon, themjil sutkhom nahi me. Idia tolthing banga kiphu a, sehleija kijam nahi tam. Tolthing bangin hung don thah kit le chun kanom ngei je, hinla avang tai. Kalaidip avot jin jel e, singsung chun le jo navon choi, nasenang koi khankho kagel le. Iti napuldou tauvintem, nachunnu nao bangin akap e, alhem ding bei bangin. Nasenang koi lon hi thonggo bangin aju e, navang ngai jin. Naphunggol lai jon chengin kangah uve, hung thouvin. Idia kihetmosah nahim. Nang louvin suhna ding kavaimo tauve. Naki-oi mong hinam, thinglong banga nakijam. Naphunggol ngailutna a hinna nachan. Nathisan lonin insung mi eigom khom jo tauhen, vannoi jah thangdin. Thaola selou jeno, Pu Palal Haokip.